Y una vieja avioneta que realizaba piruetas. Miren cómo se estrelló en Guatemala durante un espectáculo aéreo. Se desplomó muy cerca de las tribunas que estaban repletas de personas por el comienzo de este campeonato de automovilismo. Eso era parte del show. El piloto y el copiloto llegaron vivos al hospital, pero poco después fallecieron. Que Angélica Rivera publicó en sus redes sociales, donde confirma que tomó la decisión de divorciarse después de haber entregado su amor para cumplir como esposa, compañera y madre.